Yes, yes, yes. Bon nochi, bon nochi. Bendishon, bendishon. Welcome, welcome, welcome. Welcome riba Ruta 21 y awe nos ta na Stacion 9. Welcome tur hende. Dios bendiciona bosnan tur ricamente. Share e live streaming aki paso awe ta bay tin un programa Poderoso. Ta bai tin un enkuentro poderoso primeramente ku Dios i di mes tambe ku otro den e nòmber di Hesus. Saludos pa Miranda all the way from New York. Ruman Sandra bonochi, famia Frances bonochi, probablemente nan tur ta huntu. Hermano Yalkun, hermano Eric Davelaar, quien vive? Amen. Nelson, bendishon. Ruman Audina fo'i Kòrsou. Dios bendishoná bo rikamente. Restoration Church in the house. Welcome, welcome. Un abraso i un saludos pa mi ruman. Den tur sentido mi ruman. Ruman Pastor Angie Schoneveld i su esposa tambe. Aha. Turquoise wave, ok. Ah ya, oh, bo ta wave, ok, ok. Sei ta Chanel, si, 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 95 44, ok. Ruman Maureen, blessings, asina mi ta wak bo akinan, no? Uh, ruman Henry, mi ta wak ruman Gabriela tambe. Welcome, welcome, Dios bendiciona boso ricamente. E ruman Sharon konta ku Rick kon kosta ma wak Rick por ai online welcome welcome Jesus is alive yes if it wasn't for that where would we be yes anyway welcome um, si mane bosan sa nos ta den fase dos di ayuno mi ta spera bosan ta fortaleci anima i firme Komprometí ku e ayuno aki. E ayuno aki bo no ta komprometé bo mes ku GSCC òf ku pastor. No. Bo kompromiso ta ku Dios. Right? Bo ta yuna pasobra bo ta komprometí ku Dios. Un dis nos ta bai wak algu di ayuno. Pero nos ta den e fase dos, e fase líkido, líkido di loke ta berdura i fruta. Mi ta spera ègt ke ta bayendo bon. Den e nòmber di Hesus. Manera semper mi ke animá boso pa ku, ok, ban wak esaki promé. Unda nos ta? Aki nanan. Esaki ta nos tema di aña, Tumando Teritorio. Bo sa mes ta mira di ayer anochi i anochinan promé i fe aña pasá kaba nos ta papiando di e tema aki. Alright? Tumando teritorio. Esaki ta e aña di tuma teritorio den nomber di Hesus, su base biblico tur cos. Anyway, ta un tema grandi, dus bo mester di diasnan pa bo por splik'ele y anima e pueblo di Dios pa align na esaki. Ok? Verder nos ke Animá boso ariba e Movie Night. Trobe nos tin un kampamento ku ta biniendo, sei ta Kampamento Gilgal, esun akinan, di di diesdos di febrüari pa diesinku di febrüari, i tin un dia èkstra. Esaki ta promé bia ku nos ta bai kampa un dia èkstra ayanan na Baby Beach pa motibu di e fakansidagennan di e mucha ku a kai den un manera ku nan tin. extra dia. Right? So, eri nos ke hasi un yamada na tur e famianan, tatanan, awe nos ta bai papia di famia, den e seshon djawe, episodio djawe, ta hopi importante pa e tatanan ta alineá na Cristo i djeinan tambe zorg pa nan henter famia ta alineá tambe, ok? So, pa hasi e kampamentu aki aksesible, alkansable pa kada famia, nos ta hasi manera tin aki nanan e filmavond pa por baha e prijs, e kosto pa famia, ok? Bo tin famianan grandi, pero tin bia famia chikitu mes, dor ku kosnan ta karu, nos tin gastunan, right? Iglesia awor awor aki nan no por karga henter e gastu aki, so p'e motibu mes nos ta hasi e kosnan aki pa aliviá famia. Nos ta un iglesia di famia, nos ta kere den famia, nos ta kere den matrimonio, den su forma original manera Dios ta papia di dje, so nos ta hasi tur loke nos por pa por sostené esaki. Di mes e anochi kinan ta bai ta un anochi bendishoná, nos ta bai tin orashon i atraves di e pelíkula aki esaki ta bai motivá òf hendenan ta bai identifiká nan mes ku e pelíkula, Raising the Bar, ya e ta un true story, e ta subtitulá subtitulá na spañó, dus e no mester ta un barera di idioma pa yu hende, tur hende lo por komprondele. E ta bai ta 30 di yanüari ku ta kai riba un djabièrnè, esei ta pasá di ayuno, un siman, kasi un siman pasá di ayuno, anto e ta kuminsá shete ora i mei di anochi. Shete ora nos ta abri porta, esaki ta pa duna tur hende chèns pa kumpra koi kome, koi bebe, haña un asiento, tin tempu pa fellowship, i dje nan shete ora i mei, na e momento ku sol a baha kompleto nos ta start e pelíkula. I manera semper tin bon sonido, bon ambiente, i un bon proyekshon tambe di e pelíkula souiso. Alright, so no pèrdè niun di e kosnan aki. Año aki ku mas tin? Nos tin, ya, mi ta bolbe bis'el, ayera mi a bis'é kaba, nos tin e Bible reading plan kla. Mi ta bai hasi mi bèst pa mañana mi post e den e grupo privá di Facebook ku nos tin. Si bo no ta miembro ainda di dje, bo por pidi pa bo ta den dje. E idea ta ku nos ta bai pone kosnan di proyektonan di lesa Beibel ideanan, tur e diferente kosnan di lesa Beibel nos ta bai pone nan ideanan den e grupo privá. I nos tin dos grupo privá. Unu ta Ruta 21 i nos ta aktivo un bes pa aña òf e ora ku nos yuna durante di e aña ei òf nos ke live stream algu speshal nos ta hasi nos ta usa e grupo privá ei. Anto nos tin e proyekto di lesa Beibel. Anto esei ta un otro un grupo privá ku nos tin i den nan tin yen di material tambe pa hendenan ku ta nobo den e kamindanan di Señor òf nunka bo ègt a lesa e Palabra di Dios. Nos a pone un plan einan pa lesa e Beibel den 90 dia. Testament Nobo esei ta, ok? Ku un guia den djele, bo por download e prente. Nos ta bai pone esaki yori mañan. Mañan mi lo perkurá pa e plan di lesa Beibel di ful un aña kinan den tur idioma ta poní den e grupo privá. Pero mañan nos tin Hour of Power, dus stashon dies ta bai ta na iglesia mes di shete or pa nuebe or. Nos ta yama esei e Hour of Power. Nos ta topa einan, ta bai tin orashon pa un ora i dje einan ocho or pa nuebe or nos ta bai sigui ku e studio bíbliko ku nos a kuminsá kuné siman pasá. Oke? Dus e ora einan nos ta bai tin printouts na spañó, ingles, papiamentu di plan di lektura di Beibel binti 26 pa ful e aña. Alright? So riba bosan ta bon bini pa teinanan pa nos pasa un bon tempu den e kosnan di Señor. Ok, awor mi ke bai pasa un ratu riba esaki lié den loke ta ayuno i orashon. Esaki tambe ta hinká den Ruta 21. Bo por print esaki uit. Yes, ta mas o menos 15 página di e splikando ayuno i orashon. Semper ayuno ta bai kombiná ku orashon. Anto awenochi loke mi ke splika akinan ta ku ayuno bíbliko ke men ku voluntariamente nos ta skohe pa no kome. Palabra griego ta nesteia, mi ta kere asina bo ta menshon'é, ya, òf pronunsi'é. E ta un akto, dus e palabra aki ta un akto, ta impliká un akto pa ninga bo mes. Right? Dor di ninga bo mes, bo ta pusha sierto kosnan ku tin bia òf tur bia ta para den e kaminda pa Dios hasi un trabou den nos bida. Right? Dus esaki ta pa nos mes. E ta un akto di ninga nos mes i e motivashon ta pa hasi bo mes liber. Esei ta e palabra. Hasi bo mes liber pa buska Dios ku henter bo kurason i henter bo alma. Alright? Anto e base bíblikonan ta skibí akinan. Levítikonan dieseis bintinuebe e ta papia di afligí e alma. Bo alma ta bo esensia, e ta abo, ken bo ta. Mi ta afligí mi mes pa mi duna Dios espasio den mi bida. Alright? Mateo dieseis bintikuater, bo ta ninga bo mes. E Palabra di Dios ta hopi spesífiko ora nos yuna. Filipensenan tres dies ta papia di identifiká mi mes kompleto ku Jesucristo. Mi ta identifiká mi mes den Su gloria, Pero mi ta identifiká mi mes tambe foral den su morto. Dus, ayuno ta mata kosnan den mi ku no ta bon. Djadumingu pasá nos ta tin parti meinta i anochi, foral meinta, tabata tin manifestashon di Dios su kandela i nan n'e altar. Anto, tin biaha nan ta puntra, Kiko e kandela aki ke men? Ora mi sinti un kimamentu, kiko esei ta? Bo ta bendishoná si bo ta sinti un kimamentu, primeramente, i hopi bia mi no ta mishi ku yu hende, mi ta disi laga e Spiritu di Dios hasi su trabou, pa e gloria ta di dje, pero pa yu hende no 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 brua kos ku, ah, esaki ta pastor, no, e klaramente Dios ta manifestá su mes, anto ora bo sinti un kayente asina bin riba bo, esei ta e manifestashon, un bijproduct di e kandela di Dios. Anto kiko esei ta impliká? E kandela ei ta dos kos. Unu, e no ta konsumí bo, e no ta kaba ku bo. Pero loke sí e ta hasi ta ku e ta pashoná bo kurason pa Kristu. Un kurason na kandela pa Dios ta un kurason apashoná pa Dios. Anto ayuno foral ta hasi esei. Anto djadumingu meinta foral tabata tin varios hendenan anochi tambe, mi tin ku bisa, e kandela ei tabata kima den nan kurason. Anto por tabata wonder kiko esaki ta. Esei ta Dios hasiendo un trabou sobrenatural den bo bida i bo tin ku welcome e kosnan ei. Al mismo tiempo e kandela aki ta kandela santu, e ta kima kosnan den bo ku ta bieu, kosnan ku no ta agradá Dios, kosnan ku nos a pasa aden Egipto, alright? Anto ta kosnan ku nos no por yuda nos mes kuné, pero e kandela di Dios ta bin i e ta Kima e kosnan ei. I e kosnan ei ta wòrdu destrosá kompletamente. Dus su akshon ta dual. Nos ta wak den e Palabra di Dios ku e kandela santu di Dios kinanan ta un kandela konsumidor. Pero e no ta kaba ku bo, destruí bo. E ta un asuntu spiritual. Dus, den bo kurason e ta kima e kosnan ku no ta bon i asina e ta habri espasio pa e kosnan di Dios Ku si ta bon. Amen. Asina e ta pa mi di splik'é simpel i krioyamente. Right? Joel dos diesdos ta papia di ku henter nos kurason, ya, serka Dios. Henter nos kurason serka Dios. Hopi, hopi importante. Dus, e ayuno su meta ta skibí kinan. Esei e ta. Bo ke sa mas di e material aki, bo por bai den e grupo privá. Download e den pdf, anto prente y bo por dis lesa bay door di dje. Ta simpel, to the point, yes, nada complica ni nada dje cosnan ey, un gewone bijbelstudie sano, ya, y bon ancra den e Palabra di Dios. Akinan bo ta mira Isaías 58 atrobe cu tur e promesanan den dje, etcetera, etcetera. Ta bon pa bo sa E promesanan di Dios ku no ta faya nunka, bo por para riba nan pasobra nan ta garantia nan. Alright? Segun bo yuna, e promesanan aki lo bira di bo. Nan lo ta di bo. Gloria na Señor. Amen. Si bo a kabi yega, welkom. Mi ta spera baña parkeerplaats. Gloria na Dios. Anto nos ta bai kuminsá awor aki nanan ku e anochi akinanan. So, nos ta bai meskos ku ayer anochi, e ta manera funshoná basta efektivo. I mi ta spera boso ta skucha mi bon tambe, mas si poko ahuste na e sistema. Bo a bai skucha mi mes den dianan aki, mi a ripará ku falta lus, mi a pone un tiki mas lus. E lus mes mi yu muhé fié, anto mi a keda sin lus. Ai ai, mi mester a inventá un lus. Dus mi ta spera ku e lus akinan ta funshoná bon. E sonido tambe mi ta spera ke ta sonando bon i ku un volume sufisiente haltu i no muchu. Annoying, alright? En todo caso, so nos ta bay papia awe di e unshon di e hogar. Ya, e unshon di e hogar. Gloria na Dios. Nos ta bay wak cu ora Dios ta na prome lugar, anto esey nos ta haciendo akinan na Gilgal, y nos Gilgal ta e ayuno, den e temporada di ayuno aki nos ta poniendo Dios na prome lugar. Anto ora Dios ta na prome lugar, bendicionnan ta sigui su tras. Alright? Asina e ta. Nos ta wak Josué 24 dje 5. Ah, bo. Dios yuda mi pa mi cumpra un iPad nobo nobo. Un iPad pero di berdad. E iPad aki ta muriendo un morto hopi lento. Alright? Um, nos ta bai lesele y e ta pisa asina kinan. Pero si boso no ke sirbi Señor, skohe awor, Joshua ta bisa, skohe awor esun ku boso ke sirbi, òf e diosnan ku boso antepasadonan a sirbi na e otro banda di riu Eufrat, òf e diosnan, bo ta wak kleine letter D, nunka skibi nos Dios di Abraham, Isak i Hakòb, e úniko Dios berdadero i bibu, ku un kleine letter D. Zòrg pa bo skibi ku hoofdletter D. Yes, hopi importante, pasobra tin un distinshon entre diosnan ku ta falsu ku kleine letter D i nos Dios ku ta úniko ku hoofdletter D. Òf e diosnan di e amoritanan di e pais aki. Pa loke ta trata ami i mi famia, bo ta wak un kabes di kas ta papia kinanan? Esaki ta un hòmber ku a tuma e bida spiritual den Kristu na serio. Wak kon e ta deklará esaki, Pa loke ta trata ami i mi hogar òf ami i mi famia, wak e determinashon aki, nos lo sirbi Señor. Awor, si e hòmber no ta kombertí i abo komo esposa si ta kombertí, abo tuma e posishon aki pasobra abo ta second in line spiritualmente pa por Intercedé pa bo famia, pa bo hogar dilanti di Dios. Awor abo ta tuma esaki komo enkargo te ora bo esposo yega na pianan di Jesucristo. Visa versa meskos, pero awor visa versa ta meskos, right? Meskos ku Josué a tuma e posishon aki. Pa loke ta trata ami, mi hogar, ami, mi famia, nos lo sirbi Señor. Asina simpel e ta. Dus, si bo a si bo a lesa esaki huntu ku mi, anto bo ta pone mi hogar, pone mi famia den e comment box, my house, ya. Si bo ke pa e presensia di Dios ta den bo hogar, pone my house, mi hogar òf mi famia. Pa loke ta ami i mi famia, nos a determiná ku nos ta bai sirbi Señor. Yes! Alright? Type esei den comment box, laga nos ta dinamico mescos cu e anochinan prome. Señor, den e nomber di Jesus, nos ta bay di bia den oracion, nos no ta perde tempo, ora e cos ta bon, nos ta pone den practica di bia, den e nomber di Jesus. Oh Dios, danki. Danki p'e anochi kinan. Danki p'e tempu aki. Nos ta nabe alabansa, nos ta nabe adorashon, nos ta nabe honra i nos ta nabe gloria. Kòrda ku mi a bisa rumannan, buska un mesa, buska un koi skibi, buska un lugá kaminda bo por sinta apart, den e privá, den e sekreto, abo ku Dios, nos ku otro, nos ku Dios. Amen. Esaki ta un tempu pa nos Ponele pa Dios foral den tempu di ayuno aki. I e ta un bon kustumber pa bo hasié tambe. Ami ta kere tur kas mester tin un lèsenar ku un stul kaminda bo ta studia Palabra di Dios. Bo tin un rèki kaminda bo tin bo bo bukinan manera di trasnan asina. Amen. Ya, bo bukinan esensial pa loke ta lektura di Beibel, estudio di Beibel i otro bukinan ku ta añadí ariba esaki. Hopi importante. My house, mi hogar, mi famia. Yes, den nomber di Jesus, Tata, abo tuma bo lugar. Tuma tur espacio den nos hogarnan, den e nomber poderoso di Jesucristo. O Dios, touch esnan awor nan ku ta online i esnan ku lo skucha esaki despues. Touch nan i yena nan hogar ku bo presensia. Segun nan pone abo na promé lugar, manera Josué a deklará, Pa loke ta ami, mi hogar, nos lo sirbi Señor. Mi lo sirbi Señor, nos lo sirbi Señor. Komo kabes di hogar el a tuma su responsabilidat ku Dios a pone riba dje. Un dis ki nos ta wak esei. Anto el a komprondé ku si ami no pone Dios na promé lugar, bendishonnan lo no flui. Dus el a kuminsá ku su mes i i djeinan e famia a alineá bou di dje. E tin un òrdu spiritual pa esei. Ya, anto e palabra alineá ta importante. E palabra di akuerdo ku e boluntat di Dios, ku otro palabra alineá, ta hopi hopi importante. Yes, den e nòmber di Hesus. Danki Señor pa e anochi ki nan guiele i Señor segun tur ku ta online i segun tur ku ta biniendo online touch nan grandemente i poderosamente den e precioso i e poderoso nòmber di Jesucristo. Nos ta sigui rumannan. Nos ta wak ku Dios ta hopi preokupá pa ku nos hogarnan. Dios pele nos hogarnan ta hopi importante. Rumannan, promé ku Dios lanta kalke siudat, kalke nashon, promé kos ku e ta hasi ta e ta establesé hogarnan. E núkleo ei ta hopi importante. E lugar sekreto ei, e parti privá ei ta hopi importante. Bo tin kas ku ta blòki, ku palu, ku eternit, pero bo tin hogar. Esei ta sosodé Den e lugar di bloki palu ku eternit einan. Ta yama eternit, mi ta di tempunan bieu. Mi sa ku no ta yama awendia, pero anyway, esei. Right? So, no ta un lugar djis pa mi biba e ta, pero e tin, e e ta un ambiente spiritual, ya. Hogarnan no ta un lugar pa nos bin drenta, sali, kome, drumi, hasi no, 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 no. E ta un ambiente spiritual i nos tin ku lant'é. I nos tin ku kuid'el. E ta hopi importante. Ban wak Salmo 127 versíkulo 1. Ariera mi a ripara algun hende nan ta pone e e e versíkulonan den e den e live streaming. Dal bai rumannan, e ta hopi bon pa nos por hasi esaki huntu. Right? So ban wak kiko e salmo aki ta bisa. Ban akinan. Si no ta Señor ta traha e kas. E trahadónan di e kas aki, ki ta pasa ku nan? Nan ta traha por nada. Si no ta Señor ta esun ku ta warda e siudat, guardia ta warda en bano. E promé parti ta hopi importante. Si Dios no ta esun ku ta edifiká e kas, si Señor no ta esun ku ta na promé lugar di e kas, si Señor no ta esun ku ta lantando e kas aki, anto rei tur loke bo ta hasi sin Dios ta en bano. Ta por nada i no tin niun tipo di sentido. Dus e ta hopi importante pa e ambiente di nos hogar ta spiritual. So si bo hogar ta di pertenesé na Dios, tap e amor i nannan pa mi. Tap e amor i nannan, laga nos yena e lugar aki ku e amor di Cristo. Amen. Di bia nos ta bai den orashon tambe. Tata, den e nomber di Hesus, No lanta e hogar akinan segun nos opinion, segun nos boluntat, pero lanta nos hogarnan konforme Bo kamindanan, konforme Bo maneranan, konforme Bo Palabra, den e nòmber di Hesus. Establesé, Señor, nos hogarnan ariba e baranka firme ken ta Cristo Hesus, den e nòmber di Jesucristo. Nos ta komprondé, Señor Dios, ku Pa bo hogarnan ta importante, pa e motibi tambe komo kabesnan di kas, komo hendenan spiritual den e kas, por ta e úniko ku ta spiritual den bo hogar, den e nòmber di Hesus. Dis ora na Señor i establesé ku e kas ei ta un kas spiritual, ku e tera ei ta tera santu, den e nòmber di Hesus, i ku e kas ei, ku e hogar ei ta pertenesé na Señor. Pa e motibi mes, pero un kas Di Señor ta un kas establesí riba e Palabra di Señor. Dus einan e kos ta. Hopi, hopi importante. Den e nòmber di Jesucristo. Danki, danki, danki Señor. Gloria na bo santu nòmber. Duna nos e forsa. Duna nos e kurashi, Señor Dios, pa edifiká nos hogarnan konforme Bo boluntat. Laga nos bai djakuerdo ku Bo Palabra, Señor Dios, pa asina kinan nos Edifiká nos hogarnan konforme Bo boluntat den e nòmber di Jesucristo. Danki Señor. Nos ta na bo e alabansa i nos ta na bo e adorashon. Gloria na Dios. Um, bo no por kana den yun outoridat den públiko si den privá bo no ta alineá. Ok? Anto mi ta papiando akinan di bo hogar. Um, loke bo ta permití den bo hogar, esei ta bai goberná. Ya? Esei ta bai, um, laga nos bisa, um, manera ta skibí nan, What you allow in your home determines what rules there. Right? Kiko ta goberná den bo hogar? Netflix of orashon? Ki ta goberná den bo hogar? Celular i loke tin komo kontenido of lektura di e Palabra di Dios? Loke bo ta permití den bo hogar, esei ta e ambiente Ku tin e ideanan. Esei ta loke ta goberná. So si bo ke bai eifó bai empaktá, bo ke bai bai gana teritorionan eifó na ruman, e no ta bai tanten ku bo lugar di habitashon, esta bo hogar, bo hogar no ta alineá den privá na e kamindanan di Dios. Ok? Joshua, nos a wak awor den Josué bintikuater djesinku, e ta bisa, Nos lo sirbi Señor. Right? Dus e ora ei e ta bon pa bo pone komo un komentario tambe, Mi kas, mi famia ta sirbi Señor. Pasobra esei ta e base, promé kos ta ami, di dos ta mi hogar. Ok? Mi hogar ta sirbi Señor. Ban type esei, ban pone esei. Mi hogar ta sirbi Señor. Alright, i for dje nan bo ta sali bai for nan bai empaktá. Outoridat ta kuminsá ku mi promé i mi hogar. Asina e ta. Dus, den privá mi ta perkurá pa mi ta alineá. Outoridat ta start den bo hogar. Nan ta bisa hopi bia, e evangelio ta kuminsá den nos kas. Dus establesé evangelio di Jesucristo den bo kas i djei bai afó. Right? Den e nòmber di Jesus. Señor, awenochi nos ta pidi bo pa bo yuda nos alineá nos hogarnan ku bo, na abo. Den e nòmber di Jesus. Den e nòmber di Jesus. Asina mes, Henry. Deklará esei den e nòmber di Hesus. Aleluya! Danki, Señor. Alineá mi hogar, Señor, ku Bo. Alineá mi hogar, Señor, na Bo statutonan, na Bo instrukshonnan, na Bo palabra, na Bo dekretonan. Den e nòmber di Jesucristo, alineá mi hogar, di dilanti te patras, banda banda, i ku nada formá kontra nos prevalesé, den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Danki Tata, laga bo unshon, Señor, kibra yugo dje enemigo, den e nomber di Jesucristo. Danki, danki Señor. Gloria na bo santu nomber. Tur ku a join awor akinan tambe, welcome, welcome. Nos ta bezig kaba i nos ta bayendo tròt den bòm akinan, den nomber di Jesus. Nos ta bai pa slide number kuater. Akinan bo ta mira pues e òrdu di Señor. Bai di akuerdo ku Dios òf ta alineá ta hiba na unshon i di unshon esei ta hiba na bendishon. Nada no ta flui te ora nos bai di akuerdo ku Señor. Alright? Dus e fluir di Señor mester haña kaminda pa bai djariba bini abou. Nos ta yama esei alignment, ta alineá. Right? Anto, mi tin ku bai di akuerdo ku esei, mi tin establesé esei promé, anto e ora mi ta wak outoridat, unshon, bendishon, ke tipo di kosnan ei. Alright? Nos ta bai wak um, Salmo 128, versíkulo 1. Hopi, hopi importante. Um, Yes. Nos tin aki na, nos ta bai leseli, djei nos ta bini bek, ok? E ta bisa, Felis of bendishoná ta esun ku ta honra Señor, ku ta sigui su kaminda. Mi ta dis kaweta pa sa kon e ta mustra den e New King James Version. Alright. Blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways. Ya? Hopi, hopi importante. Ban back di slides nan. So e ta bisa nan bendiciona ta tur cu ta teme Señor, cu ta cana den su camindanan. Dus ban type di acuerdo, ban type alignment, ban type, yes, ban type e cos einanan den e, e comment box einan. Ban type alignment. Si ta papiamentu, ban type di akuerdo. Ya, alineá. Si bo ta kis pa e òrdu di Dios. E òrdu di Dios ta simpel. Kana den su kamindanan ta atraé unshon i ta hiba bo na un lugar di bendishon. E ta bisa nan, Bendishoná ta tur ku ta teme Señor. E ta sabiduria tambe. Gloria na Dios! Yes! Esnan ku ta kana alineá kuné, di akuerdo kuné, den obediensia na dje, den su kamindanan, den e nòmber di Hesus. Señor, awe nochi nos ta gradisí bo den e tempu di ayuno akinan kinan na Gilgal. Nos ta pidi bo pa bo yuda nos pa medio di bo Spiritu Santu pa Nos por ta djakuerdo ku bo. Alineá nos huntu ku bo, na abo, den e nòmber di Hesus. No laga nos bai ni na links ni na rèks, Señor, den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Gloria i gloria na bo santu nòmber. Nos ta sigui. E slide kuater ginanan ta papia ku alineashon ta bin promé. Dus, ah, nos ta hasi esei kaba. Ai, Hesus ei, mi ta spera ku mi no. Uhh. No, e ta bon. Asina. Mas esei dòbel. Kosnan ku ta pasa. So, nos ta wak alineashon bai djakuerdo. Nos ta mira ku e bendishon ta flui di e tòp bini abou. Yes? So, ora e kabes ta alineá ku Dios, e hogar ta haña kobertura i e kobertura ei ta zòrg pa e bendishon yega na nan. Ok, dus kabes di hogarnan, aleluya, si bo ta di akuerdo ku Dios, bo ta alineá ku Dios, for dje inanan e bendishonnan ta bini. Right? So, ora tin akuerdo ku Dios na tòp, saki ta lòs e bendishonnan di Dios pa esnan ku ta bou di esaki. Ban wak Salmo 128 atrobe. Esnan di esnan ku ta sigui Kingdom Men sa de ke mi ta di ki mi ta papia aki nanan. Wak ki ta bisa nan. Un bia mas, Felis òf bendishoná ta esun ku ta honra Señor, ku ta sigui su kaminda. Lo bo kome di trabou di bo man, felis bo ta, lo bai bo bon òf bendishoná lo bo ta, lo bai bo bon. Awor ta kuminsá. Bo esposa, un mati wendruif bon kargá meimei di bo kas. I e ta sigui pa yunan. Bo yunan, spreidnan di oleifi rònt di mesa. Dus bo ta wak, ora e hòmber onra Señor, e ta bendishoná. Ora e hòmber onra Señor, e ta pasobra e ta siguiendo su kamindanan. E trabou di su man, e lo bai kome di dje i e lo ta bendishoná i kosnan lo bai bon p'e. Dus awor tin bendishon. Versíkulo dos ta papia di bendishon. Awor e bendishon aki no ta keda pa e hòmber so. Dor ku e hòmber ta aliniá, e ta bira manera un paraplü over di su hogar. Anto for di enanan bo ta haña bendishonnan ta flui bin abou. E ta manera e unshon na e barba di. De kabes di Aron bana su barba bin abou. Unda e ta baha bai? E ta baha bai na esposa. Anto bai la Palabra di Dios ta deklará, Un mati wendruif. Esposa aki lo ta un mati wendruif bon kargá meimei di bo kas. I no esei so, e no ta keda na esposa so, e ta sigui bai na e yunan. E yunan, nan lo ta spruitnan di oleivi rònt di bo mesa. Alright? Gloria na Dios! Ban bek den slidesnan. Dios ta bon. Sorry, tap amor, tap amor den e comments einan, tap amor rumannan, si bo ta kere ku ta di akuerdo ku Dios ta importante. Den e nomber di Jesus i nos ta ora di bia. Señor, alinia ami, alinia nos pa sinki komo famia nos por ta bendishoná den e nomber di Jesus. Si abo ta e uniko kombertí den hogar, I mo no ta kabes di e kas, tuma bo posishon te ora, den e nòmber di Hesus, i lo bo mira bendishon. Sigur ku si. Señor ta wak e situashon i e tin kompashon ku e tipi kosnan ei. Alright? Pero si bo ta kabes di bo hogar, tuma bo posishon. So e salmo aki ta direktamente pa bo. I klaramente e ta mustra ku di bo e bendishonnan ta flui bini abou. Pero abo ta kuminsá di ta aliniá ku Dios, djakuerdo ku Dios, den Su kamindanan, i ora bo ta mira e bendishon ta flui bai na bo esposa i e lo bai na bo yunan. Asina e ta. Den e nòmber di JesuCristo. Dios ta bon. Amen, amen. Nos ta sigui. Alright. So, Salmo 128. E ta mustra nos ku ora e mayornan ta teme Señor, esposo i esposa, kiko ta pasa? E matrimonio ta krese i e ta bira di oleifi rònt di bo mesa. Ya, e por ta ta malu tambe, e por tabata maldishon, pero e no ta. Bo komprendé? Dus esei ta loke Salmo 28, 128, ta mustra nos, ta indiká na nos. Anto ri pas lo yena bo hogar. Dus laga nos skibi flow. Ya? Laga nos skibi flow si bo ke pa e bendishonnan di Dios flui den bo hogar. Skibi flui, skibi flow, fluir na spañó. Na chines mi no sa. Mester check ku Por ta Gerard. Alright? Tata, den e nomber di Jesus. Señor, laga bo bendicionnan flui a traves di nos famia. Asina e mes yarkan. Flow! Yes! Laga bo bendicionnan flui. Señor Dios, laga e soplo di bo Spiritu Santo awor akinan. Señor, supla un fluir di bendicionnan, Señor Dios, Den nos hogarnan den e nomber di Jesucristo. Danki Señor. Danki Señor. Ta Rijen ma wak awor ei? Dios bendiciona bo Rijen. Welcome, well welcome. Gloria a Dios. Laga e bendicionnan flui den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus. Danki Señor. Asina mes Joreen, flow! Flow! Bo bendicionnan laga nan flui den nos hogarnan den e nomber di Jesus. Haleluya! Danki Señor. Danki Señor. Y touch nos como hombernan di cas, cabesnan di cas, pa nos por ta e miyo version cu nos por ta den Cristo, pa sigui nos famianan por disfruta di esaki, pa nan por ta bendiciona den e nomber di Jesus. Asina mes Miranda, flow! Flow, flow, flow. Let the blessings flow, Lord, in Jesus' mighty name. Let your blessings flow through our families, Lord, in Jesus' mighty name. We pray, we decree, we declare in Jesus' name. Danki, Señor. Danki, Tata. Haleluya. Tremendo tempu den e presensia di Dios. Awor, outoridat bíbliko, nos ta papiando akinan di ta mayornan ku outoridat, ya. Outoridat bíbliko, ora bo ta eduká bo yunan, no mester bai a base di kontrol òf miedu. Alright? Ama hasi hopi dje kos akinanan pa miedu. Ku mi famia lo bai fout, tabata pone preshon, kontrol. Nos ta bai wak un slide special na e kos aki nan. Ya. Despues, a, siendo pastor, a, ainda mi no a komprondé. Ta durante di ta pastor mi bin komprondé e kos aki nan. Mi ni bèrgwensa bisa esei. Horibel, mi a hasi foutnan grave pa ku mi yunan. Pero ora mi a haña sa, Ma, ma purba mas ku mi ta por i te ainda kambia mi kamindanan den e nòmber di Hesus. Ya? Dus, ora bo ta guia bo famia, bo tin ku hasi esaki ku amor. Ya? Bo tin ku hasi esaki poniendo reglanan, poniendo límitenan. I foral, bo mester ta un ehèmpel. Nos yunan, nan no por lesa buki. De echo, nos ta den un tempu awor aki nan ku muchanan ta gusta lesa. Kiko nan ta lesa? Nan ta lesa nos ehèmpel. Hopi importante. Ora nos ta dediká mucha na iglesia, mi ta bisa e mayornan semper, e e dedikashon di yu aki mas ku e ta pa e mucha, e ta pa boso. Boso ta e buki ku e muchanan ta lesa. I kua kua kon kua página i kua kapítulo nan ta lesa? E kapítulo di duna ehèmpel. Right? Esei ta e kapítulo ku nan ta buska pa lesa. Pasobra nan no sa otro, nan no por otro. Nos debe nan esei, den e nòmber di Hesus. Wak Deuteronomio seis, seis i shete. Graba tur e mandamentunan ku mi ta duna boso awe den boso kurason. Keda papia di nan ku boso yunan. Wak un kos ku ta skibí akinan. Papia di nan ora boso ta na kas, ora boso ta na kaminda, ora boso bai drumi i ora boso lanta. Bo sa wak e frekuensia ku Dios ta pidi nos pa nos atendé ku nos yunan pa ku loke ta e Palabra di Dios? Mas di loke ta papia, banda di dje ta tambe bibele. E dosnan tin ku bai gepard. Ya? Bo, bo ta papia di loke bo kurason ta yen. Dus e ta bai huntu ku un estilo di bida. Tambe, mi no por papia di un kos ku mi kurason no ta yen di dje, pasobra mi no ta, mi no ta hal e frekuensia aki. E frekuensia aki ku e Palabra di Dios ta duna pa nos papia na nos yunan ta haltu, haltísimo. Pero rumannan, nos no por, anto kinan ta kaminda hopi di nos ta faya. Nos ta siel e bou di kontrol i nos ta siel e bou di miedu. Right? Bia nos ta wak nos yunan bai un tiki links of un tiki rechts, dor di miedu pa nan no kai, dor di miedu pa nan no bai perdí, nos ta purba kontrolá nan. Alright? Pero awenochi mayornan, bo ta tata, bo ta mama, skibi covered, ya, over di bo yunan. Covered. Kubrí den e nòmber di Hesus. Señor, nos ta pidi Bo awenochi pa Bo yuda nos pa nos guia nos yunan bon ariba e kaminda. I rumannan, no tin un edat pa bo sigui guia bo yunan. Estudionan ta mustra ku hóbennan adulto e ta bai te ban di 35 aña mas o ménos. Anto un yu ta madurá mas o ménos na 26 aña mas o ménos, si tur kos bai bon. Anto, kiko ta pasa ku nos kinan? Nos ta manda nos yunan bai Hulanda ku dieseis, diesshete, diesocho aña. Amen, nos mes ta kibra e kos. Right? Ya, e, e kultura ta e sèt asina. Pero eigenlijk bo tin ku keda papia na un yu su bida te ku su bintiseis aña. Ya, pa e ora i e madurá i drenta adulthood. Ya, i hóben adulto ta bai te banda di 35 aña na enanan. By the way, ta bon pa nos Kuminsá ku shift back, pero ku ku mas intenshonalidat, ya. Pues esei ta papia na e young adultsnan. Loke e mayornan no a logra alkansá, e e e ministerio di shift akinanan ta hasiel e. Ok? Dus, ban pone covered, kubrí òf kobertura den e nòmber di Hesus. Haga nos ora di bia. Tata, yuda nos pa nos guia nos yunan bon ariba e kamindanan di Dios. I laga nos guia ku amor. Laga nos pone límitenan, pero ku e pensamentu, ku e motivashon di amor. I laga nos ta un ehèmpel, mi Señor, pa nan wak ariba nos tur rason pa nan sigui Bo kamindanan den e nòmber di Hesus, Tata. Danki, Señor. Den e slide sinku aki nanan, nos ta splika kiko kòntròl ta. Esei ta ora bo ta reakshoná den rabia. Esaki ta ora bo ta demandá obediensia sin relashon ku bo yu. Hopi di nos ta asina. Paso nos ta tata, nos ta mama, bo ta demandá obediensia. Ok? Temor, den e kaso aki, bo ta lanta bo vos pasobra bo ta sinti impotente, bo ta sinti ku e yu ta bai fout, bo ta lanta bo vos pasobra esei ta bo manera di defensa, esei ta manera pa bo kontrolá, esei ta manera pa bo hala nan na bo. Ya? I i bo ta lanta bo vos en bes di korigí nan, kon bo ta bisa? En bes di korigí nan manera mester ta den amor ku tur e kos ta enanan. Alright? So bo ta korigí pero sin pas. Bo ta korigí fe kontrol. Mas bia, mas mihó bisa. Alright? Kolosensenan tres 21, laga nos les'el un rato asina, ta hopi importante pa nos wak esaki. E ta mustra enanan pa nos, si mi no ta ekiboká, pa nos no provoká nos yunan. Dus enanan e, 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 e balans ta bini ora nos ta eduká nos yunan. Pa nos no provoká nan, pero nos tin ku animá nan, enkurashá nan. Tatanan, no amargá bida di boso yunan pa boso no deskurashá nan. Bo a wak e tradukshon aki ta hopi bunita kinanan. Usted ta bisa ku mi por ta asina un kontrolador i un hende ku ta funshoná boi miedu, no temor di Dios, pero miedu gewoon, ya, ku mi por amargá bida di mi yunan, anto esei ta hiba nan na deskurashá. E ta deskurashá nan, nos tin wak e kos kinan hopi, hopi, hopi bon mes. Alright? So, si esaki ta papiando na bo, tapa e amor einanan please, den e nòmber di Hesus. I mi ta bai ora di bia over henter e asuntu kinanan. Nos tur mester di dje, by the way. Mi no ta dis bati boso i ignorando mi mi mesun erornan. Tata, tur egipsionan aki, tur egiptonan aki, mi Señor, Akinan na Gilgal nos ta trata ku tur. P'esei, Señor, nos ta ora awe den e momento di ayuno aki pa Bo remové miedu, temor, spantu i frustrashon, Señor Dios, for di mi manera di lanta mi yunan den e nòmber di Hesus. I yuda mi, Señor, pa mi lanta mi yunan den amor. Pa mi guia nan den amor. Pa mi pone límitenan, pero sin sin hasiele boy control i miedu den e nomber di Jesus. I pa mi ta un ehempel den e nomber di Jesus, Tata. No no laga mi frustra mi yunan i deskurashá mi yunan pa ku e kosnan di Dios. Den e nomber di Jesus, Tata. Danki un bia mas, mi Señor. Bia mas, Señor Dios, yuda nos den nos hogarnan den e nomber di Jesus. Gloria na Señor. Nos sigui bai. Um, autoridad bíblico pa loke ta famia. Kiko ta? Esei ta ora mi ta calmo, ya, so grita, esei ke mi a perde control. Pero ora bo keda calmo, dominio propio, ya, bo ta set e limitenan bon cla. Tin mester di excita. Bo ta bisa nan esaki te. I nos no ta negosha e liña akinan. Asina simpel. Bo ta korigí den amor i ku amor. I bo ta guia dor di ehèmpel. Bo ta bo ta biba un bida ehemplar dilanti di bo yunan. Gloria na Señor. Ban den Hebreonan un rato asina i ban wak e versíkulo aki ku tambe ta hopi poderoso. Nos ta wak ku Dios ta asina pa nos, pero Dios ke pa nos ta asina tambe pa ku nos yunan. Den e nomber di Jesus. Yes, ta teki nan. E ta bisa asina kinan. Na e momento ku un hende ta haña kastigu òf ta wòrdu disipliná, e no ta gusta. Al kontrario, e kastigu ta hasiel e tristu òf e disiplina ta hasiel e tristu. Pero wak akinan. Pero esnan ku a keda formá dor di e disiplina aki òf e kastigu aki, despues lo disfrutá di su fruta, esta pas. Pasobra nan ta biba di akuerdo ku boluntat di Dios. Bo wak? Dus ora mi ta disipliná mi yunan pa ku e boluntat di Dios, den momento nan no ta gusta. Den momento nan ta bira tristu. Pero dor ku mi ta hasié den amor i mi ta biba loke mi ta prediká na nan, nan ta wak esei bon kla. Esei un dia nan lo bisa, Wow! Wak kiko papa ku mama a hasi, sa ki ta loke nan tabata kemen. Pero n'e momento ku bo ta hasié mes, e tristesa ei, e e desanimo ei, whatever ke ta, e ta bai ta temporario. Pasobra nan ta wak ku bo ta hasiel ku un kurason genuino pa ku nan, di di preokupashon pa ku nan. I i Joreen sa e kos ki bon, Joreen ta hopi klave den e kos akinanan. Ta like masha kon e ta guia nos hobennan ayanan na iglesia, huntu ku Cindy, huntu ku e team. Nan ta guia nan bou di e ordu aki. Pero e no mester ta den e grupo di hubentut so, e mester ta den nos hogarnan tambe. Asina e ta. Amen? Dus laga nos type lead. Laga nos type lidera. Si if you want to lead your family God's way, si bo ke lidera bo famia konforme e boluntat di Dios, pone lead, pone lidera den e nomber di Jesus. I mi ta ora di bia, Tata Santu, yuda nos kurasonnan wòrdu formá, mi Señor, pa lidera nos yunan konforme bo Palabra di Dios den e nomber di Jesus, Tata. Den e nomber di Jesucristo mi Señor. Danki, danki Señor. Sona be alabansa, adoracion, e honra y e gloria. Tuma control den tur e cosnan aki den e nomber di Jesus. Lead, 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 lidera, Señor Dios. Nos ke lidera nos famianan conforme e palabra di Dios. Den e nomber di Jesus. Haleluya. Nos ta bay pa slide seis. Y e autoridad kinan den practica den bida diario, esta como famia. Ora un mayor, por ehèmpel, hasiendo kosnan ku nos ta papiando akinanan, ta kis orashon over di pániko, ta kis unidat ariba divishon, ta kis pa pordoná en bes di keda rabiá, kiko ta pasa? Outoridat ta lanta, outoridat ta wòrdu atraé, i tur loke ta konfushon ta pèrdè su poder. Asina simpel e ta. Amen! Gloria na Señor. Ban wak Colosensenan tres, diestres i dieskuater. Dios ta bon. Dios ta bon, rumannan, hopi bon mes. Tres, diestres i dieskuater. Danki na Señor. Yes. Mi set mi iPad bieu aki nan bon. All right. E ta tras si. Den nomber di Hesus. Colosensenan tres, diestres i dieskuater. Soportá otro i pordoná otro. Ki ora ku un di boso tin un keho kontra e otro, pordoná otro meskos ku Señor a pordoná boso. Dus bo no por bisa mi ta pordoná e koki, pasobra bo ta kanando den e òrdu di pordon ku Dios a duna bo. Bo ta eksistí spiritualmente pasobra el a kuminsá ku Dios a pordoná bo. De echo, na e krus di Kalvario, el a gana nos dor di pordoná nos di antemano. Yes. Dus, mi no por bisa mi no ta pordoná mi yunan, mi no ta pordoná mi kasá, mi no ta pordoná mi ruman. No. Mi ta pordoná pasobra Cristo a pordoná mi, i pasobra mi haña e pordon einan pa grasia, mi ta bira i otorgá e pordon ei bèk na otronan, pasobra pa grasia mi hañ'el, por nada mi hañ'é, inmeresidamente mi hañ'é, i mi ta dun'é bèk, so mi ta komprondé kiko e ta. I huntu ku tur esaki, Pone amor tambe. Amor ta mara boso tur huntu den un union perfecto. Dus, tur loke ta ofensa, kita nan, pordoná i establesé amor na lugar. Pasobra esaki tin poder pa mara boso tur huntu den un union perfecto. Aleluya! Gloria na Dios! Yes, si bo ta kis pa bai di akuerdo ku e palabra aki den bo famia, den bo hogar, type e kurason pa mi. Tap e kurason pa mi. Tata Santu, trese pas, trese unidat na nos hogarnan. I ora amor wòrdu establesí bèk, Señor, laga e mara esaki nos, laga, laga esaki mara nos huntu den un union perfekto den e nòmber di Hesus. Rumannan, tur e kosnan aki ta importante pasobra si nos ta bai tuma teritorio, nos mester establesé e kosnan aki. Evangelio ta kuminsá den bo hogar promé, ta kuminsá den bo kurason, djei bai den bo hogar. Den e nomber di Hesus. Esei nos ta bezig ta wak awor aki nanan. Ai, e tempu ta bula bai, rumannan. Anto, nos ta den ayuno. Mi ke dis keda animá boso ariba e ayuno. Ya. Ayuno, den Isaías 58, Señor ta bisa, Esaki ta e ayuno ku ami ta respetá. Yes. So, ora mi bai djakuerdo ku Dios atraves di ayuno, manera nos ta hasiendo awor aki nanan, Rumannan, a bin ta traha un lista, e lista ta ampliando kinanan, ma ku e versíkulo seis, ocho i nuebe, i mi kias asta djesun pone erbei, ya. Kadenanan ta kai den e nòmber di Hesus. Kadenanan ta kai. Aleluya. Yugonan ta wòrdu kitá. Patronchinan bieu di pasado ta pèrdè nan influensia, ta pèrdè nan poder. Skuridat ta lanta, klaridat ta bini bèk. Tur forma di konfushon ta bai den e nòmber di Hesus. Desernimiento, mi Señor, ta bini i e ta bira skèrpi den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Direkshon, Señor Dios, pa esta pa unda pa bai ta bira kla i mas kla den e nòmber di Hesus, Tata. Nos ta tuma versíkulo seis, Pa asina kinan, Señor Dios, bo kibra tur kadena i remové kada yugo ku por tin den mi hogar. Mi ta spera boso a ungi boso hogar den nòmber di Hesus. Nos a ruim op nos hogar, mi a tira yen di kos afó. Mi a ruim op e ofisina kinan. E ofisina kinan, mi kasa nunka la wak su mes asina limpi. Den nòmber di Hesus. Mi mes a hasié limpi i mi a ora riba dje di bia. Paso kaminda tin desòrdu tin manifestashon di skuridat, tin manifestashon di konfushon, tin manifestashon dje enemigu den e nòmber di Hesus. Amen. So, bo kas mester ta limpi, tur kos limpi, ungi e lugar. Yes, na iglesia nan a bin ku zeta di unshon pa mi bendishoná, tresele, nos ta siele i ungi bo hogar, manera nos a wak un tempu atras enanan. Ok? Den e nòmber di Hesus. Señor, Kibra tur kadena i remové tur yugo for di mi hogar den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Danki, Tata. I laga amor wòrdu establesí i laga e amor aki mara nos tur huntu den un union perfekto den e nòmber di Jesus. Dendre, komportá bo, komportá bo. Awel si, asina mes, ma bòltu kos den e kamber akinan. Awel si. Right, ok. Um, nos ta hopi interesá den Dios su kobertura i Dios su kuido p'e sigui den futuro i bai den esakinan. Alright? So ayuno no ta djis kibra kosnan, pero e ta edifiká kosnan tambe. Ki e ta hasi? E ta establesé. Stabilidat. Right? So, den e mesun promesanan di, por ehèmpel, versíkulo ocho i djesun i nanan, Dios ta primintí di sana den e hogar, den e nòmber di Hesus. Aleluya! E ta fortalesé nos pa e jornada. E ta guia nos paso a paso. Yes, e ta trese provishon ora nos ta den lugarnan seku. Abo no mester wòrdu afektá dor e lugarnan seku, paso Dios ta proveé pa bo. Bo ta un mata plantá na kantu di riu i bo blachinan nunka ta marchitá, semper nan ta bèrdè. Amen. Derek, komportá bo mes. Den e nòmber di Hesus. Bo tin protekshon no solamente dilanti, pero bo tin protekshon tambe patras. Loke tabata e pasado no por alkansá bo mas, pasobra e gloria di Dios lo ta bo protekshon n'e parti patras i di mes di dilanti tambe. Ban skibi kubri, ban skibi kobertura. Yes, si bo a risibí Dios su kobertura. Dios su proteccion den e nomber di Jesus. Señor awenochi sana nos hogarnan. Sana heridanan entre tata cu yunan, yunan bek pa tata. Mamanan tambe den e nomber di Jesus. Den e matrimonio sana heridanan den e nomber di Jesus. Señor fortalece nos den e long haul, Señor Dios, den e caminda largo, den e jornada di fe cu nos ta den. Señor guia nos paso a paso e aña aki, paso a paso guia nos, guia nos, guia nos. Señor Dios, hopi ta nos deseonan pa haci hopi cos, pero Señor nos ta pidi bo ordena nos pasonan, guia nos paso a paso, mi Señor, y provee pa nos den lugarnan seco, den e nomber poderoso y precioso di Jesucristo, mi Señor, y protege nos, no solamente Bayendo dilanti di nos, pero tambe segun nos avansá, protegé nos patras tambe, den e nòmber di Jesucristo. Yes, asina mes, Chanel. Kubri nos ku bo sanger. Kubri nos ku e bendishonnan aki ku ta bini for di ayuno. Guia nos, fortalesé nos, kubri nos hogarnan den e nòmber di Jesus, Tata. Danki, danki, danki. Gloria na bo santu nòmber. Haleluya, haleluya. Nos a sigui avansá. Dus hogarnan alineá, hogarnan di akuerdo ku e boluntat di Dios, por resistí enemigu. Enemigu ta bin, e ta keda afó, e no por drenta. Por lanta yunan fuerte. Amèn. Den e nòmber di Hesus. Rumannan, tin hopi testimonio. Ora nos yunan sali bai afónan, Dor ku nos ta alineá ku Dios, Dios ta spièrta nos na tempu pa nos ora pa e yu ei no haña su mes den kos. Sa kuantu bia nos hasi esei pa nos yunan? I mi ta sigur ku Dios a skapa nan di hopi, hopi kos ku lo mester a sosodé, pero nan no a sosodé pasobra nos a intersedé na tempu. Entre e evento aki i evento aya, Señor a posishoná nos nèt den e kibrá pa nos por a intersedé. Pa kalamidat, pa pa destrukshon, pa pa komo ta bisa, insidente i aksidente no tuma lugá den e nòmber di Hesus. Kòm bai Marilu, bendishon, pabien di poko dia pasá ei, bendishon. Alright, so Hechos dieseis 31. Yes, laga nos wak un rato asina. Gloria na Señor. Poco poco nos ta yegando na final y mi ta spera cu bosan ta ricibiendo. Si bo ta ricibiendo, tap amor pa mi den e nomber di Jesus. Si bo ta ricibiendo, ke anochinan aki ta di bendicion pa bo, tap e amor pa mi. Please, please, please. Den e nomber di Jesus. Haleluya. Yes. Versíkulo 31. Nan a kontest'é, Kere den Señor Hesus, tantu abo komo bo hendenan di kas lo ta salbá. Dus kere den Señor Hesus, alineá bo mes bai djakuerdo ku Señor, ta djakuerdo ku Señor, i tantu abo komo e miembronan di bo hogar lo ta salbá. Wow! Ke ke bunita, hopi bunita. Right? Sorry, skibi den e comment box, Mi famia ta pertenesé na Dios. Den e nomber di Jesus. Segun nos ta yegando final akinan, mi famia, deklará esei. Yes, mi famia ta pertenesé na Dios den e nòmber di Hesus. Señor Dios, laga salbashon i pas yena nos hogarnan awenochi den e nòmber di Hesus. Si parti di bo famia no ta kombertí ainda, den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus nos ta ora, nos ta deklará, anunsiá, pa salbashon i pas yena bo hogar, mi hogar, ami i mi hogar, nos ta pertenesé na Señor. Un hogar alineá na e kamindanan di Dios ta resistí enemigu, ta lanta yunan poderoso, ta lanta yunan fuerte den e nòmber di Hesus i ta Release un bendishon generashonal. Meskos ku tin maldishon generashonal, abo por kòrta kesei den binti 26 i asina un bendishon generashonal por lanta i bai dilanti den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesukristo. Danki Señor pa bo unshon awenochi. Danki pa bo bendishon awenochi. Rumannan, ripiti esaki huntu ku mi. Ami i mi hogar, nos lo sirbi Señor. Ripití esaki ku mi ku henter bo kurason, i laga esaki ta bo orashon. Ami i mi hogar, nos lo sirbi Señor. Mi hogar ta djakuerdo ku e kamindanan di Dios. Dios su bendishon ta flui den mi hogar. Dios su pas ta goberná den mi famia. Kadenanan ta kibrá den e nòmber di Hesus. Nos ta kubrí no solamente dilanti, pero atras tambe. Dios ta bai mi dilanti i Dios ta mi tras, protegiendo mi den e nòmber di Hesus. E enemigu no tin outoridat den mi hogar. Deklará esaki. Sa ku esaki ta bo orashon. E enemigu no tin outoridat den mi hogar, den e nòmber di Hesukristo. Haleluya! Nos ta deklará tur e kosnan aki den e nòmber di Hesus. Un bia mas, ami i mi hogar nos lo sirbi Señor. Mi hogar ta alineá konforme e boluntat di Dios. Dios su bendishonnan ta flui den mi hogar, flow den mi hogar. Pas ta goberná den mi famia. Kadenanan ta kibrá i e gloria di Dios ta bai mi dilanti, pero e gloria di Dios ta protegé mi djatras tambe, den e nòmber di Hesus. Pues enemigo no tin autoridad den mi hogar, den e nomber di Jesus, amen y amen. Bo por skibi amen den e comment box tambe si bo a haci e oracion aki den e nomber di Jesucristo, den e nomber di Jesucristo. Danki Señor, danki Tata, gloria na bo santo nomber. Danki Señor pa loke bo ta haciendo, danki Señor, danki pa bo presencia den e lugar aki. Danki Señor, danki Señor. Ami no sa di boso, pero tin un tremendo presencia di Dios. Aleluya. Y mi ta declara esaki over di bo hogar, den e nomber di Jesus, que e unción di Dios ta haci loke nos no por haci. E ayuno ta atrae e unción di Dios y nos alineando na dje, tiki tiki, poco poco, tur dia. Tur forma di terkedad contra di Dios. Tur pretenshon kontra di Dios ta keda anulá, ta keda sin influensia, ta basha abou den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus. O Dios, o Dios, danki. Danki pa e anochi poderoso aki. Danki pa e tempu aki, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus. Amèn. Asina mes, e nòmber di Hesus di Nazaret. Yes, in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Danki pa bo presencia. Establece loke nos a papia awe pa medio di bo uncion, pa medio di bo gloria, pa medio di bo candela santo. Danki, Señor, pa medio di bo poder. Danki. Tin hende kinanan cu mester sanacion den momentonan aki? Nos tin hopi testimonio cu online ora nos ora, Dios ta sana, Dios ta haci liber, Dios ta obra. Si bo ta malu, pone bo man caminda bo ta malu. Den e nòmber di Hesus. Si bo tin e zeti unshon huntu ku bo nanan, ungi bo mes. I nos ta bai ora pa enfermonan awor aki nanan. I bo tin kebrante di salud, pone bo man kaminda bo tin e kebrante di salud einan, ungi bo mes den e nòmber di Hesus. Gloria na Dios. Nos ta bai ora. Tata, den e poderoso i presioso nòmber di Hesus. Nos ta para ketu ariba bo promesa ku no ta faya ku ta deklará ku dor di e yaganan di Jesucristo nos ta saná. Nos ta saná. Den momentonan aki, Señor, nos ta tuma nos outoridat, outoridat ku nos tin den Kristu, i nos ta deklará tur enfermedat i tur malesa kompletamente kimá dor di e kandela di Dios, kompletamente destrosá dor di e gloria di Dios den e nòmber di Hesus. Bo ta keda saná, kompletamente saná. Bo ta keda aliviá di e dolor ei, di e malestar ei, di loke e enemigu a tira riba bo, den e nòmber di Hesus. Awe, ku rais i tur nos ta reprendé fo'i bo bida. Nos ta reprendé fo'i bo kurpa. Nos ta reprendé for di e órgano ei. Nos ta reprendé for di e parti di bo kurpa kaminda e atake aki ta tuma lugá, den e nòmber di Hesus. Señor, manera bo kandela manifestá djadumingu pasá, laga bo kandela manifestá awor akinan na e lugar di dolor ei, Señor. I kima loke no ta pertenesé den e kurpa ei. E boluntat di Dios ta pa nos ta saná, pa nos ta próspero den tur kos, den alma, den spiritu i foral den kurpa, i esei ta inkluí pa ta saná. E no ta e boluntat di Dios pa nos ta enfermo, bou di e atake di enfermedat aki. Den nòmber di Hesus nos ta deklará ku bo ta saná, i bo ta saná den bo emoshonnan, bo ta saná den bo mente, bo ta saná den bo kurason, bo ta saná den bo kurpa, den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus, risibí bo sanashon awenochi. Den e nomber di Hesus, pa causa di unshon, nos ta declara cu tur dolor, tur enfermedad, tur malesa ta keda dirti den e nomber di Hesus, ta keda destrosa, ta keda anula, sin efecto, sin influencia, den e nomber di Jesucristo. Asina mes, ami y mi hogar ta sana, den e nomber di Hesus. Asina mes, ruman Jorge. Asina mes. Yes. Ami, mi hogar ta saná. Ami, mi kas ta saná. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Gloria na bo santu nòmber. Sea saná. Um, ainda e unshon di Dios ta flui. Gloria na Dios. Danki, Señor. Touch bo yunan awenochi. Touch nan, touch nan, touch nan, ricibi bo sanacion. Ricibi bo sanacion. Asina mes, Matilda. Ricibi bo, bo sanacion den e nomber cu ta riba tur nomber, e nomber di Jesucristo. Ricibié den e nomber di Jesus. Ricibié. Ricibié den e nomber di Jesus. Danki, Señor. Danki, Tata. Ricibié. Den e nomber di Jesus. Danki Tata. Gloria na bo santu nomber. Danki Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes, yes, yes. Asina mes, asina mes. Asina mes. Ami i mi hogar ta saná. Ami i mi hogar ta saná. Asina mes. Amen. Ok, rumannan. Nos a yega na final di e programa. Nos a pasa un ora bai. Gloria na Dios. Pero no ta nada. Mi ta spera ku bosan tabata bendishoná dor di tur esaki i laga nos wak ki nos tin siguientemente. Nos wak aki nan ora asina. E siguiente slide. Alright. Nos ta bai papia di altar di orashon. Ok? Esei ta djabièrnè awor. Dikon? Pasobra mañan nos ta na iglesia. Nos ta topa otro mañan na iglesia. Nos ta bai ta online tambe. Ok? I nos tin un estudio bíbliko apart di loke nos ta hasiendo akinan, nos a kuminsá siman pasá. Djaweps na iglesia nos ta bai tin asamblea, esei ta pa tur esnan ku ta den ministerio na GSCC, den e nòmber di Jesucristo. Amen. So, e ora no ta pone ku djabièrnè nos ta ei bèk akinan riba Ruta 21 na Stashon 12. Ok, bo por bisa ku ya nos ta na mitar kaba di e ayuno. E ta bai lia, rumannan. Den e nòmber di Hesus. Alright? So, i nos ta bai papia di altar di orashon konforme e Skrituranan di Dios. Dus, rumannan, e temanan ta birando interesante. No pèrdé. Ok? Animá un hende ku no ta bai un iglesia pa nan forma parti di e Sirbishinan online akinanan i pa sigui nan por wòrdu bendishoná. Amen. Gloria na Dios. Anyway, mi ke djis saludá boso promé ku mi bai. Aleluya. Aha. Ke tu bai rumannan ta mandando e kosnan skibí akinanan. Mi ta dispone nan. Yes. Ruman Adeline, welcome. Ta spera ku e Deborah Tribe session a bai bon. Nos ta tin un grupo ku a terminá e Deborah Tribe curriculum pa di aña pasá pa awor, right? Boso a keda kla dus pabien den nòmber di Hesus. Bueno, saludos ruman Jorge, ruman Miranda, ruman Diana, ruman Adeline, ruman Audina for di Kòrsou. Dios bendishoná bo. Danki pa join nos. Saludos pa Pastor Engie i tambe Pastora Rosa. Bendishon. Ruman Eric. Cajita di bolo y esaki ta Ruman Indira cu Ruman Jaime, bendicion. Ruman Justa, la mas justa de las justas. Amen. Dios bendiciona bo Ruman Justa, Marilu, Ruman Maria Dominguez en la casa. Aleluya. Ruman Giselle, Ruman Giselle. Aha, sopi ayera ta dushi Ruman Giselle. Danki. Ruman Magali. Y ruman Gerard mi ta kere, Henry, anyway God bless bosnan tur ruman Yalkun den nomber di Jesus bendicion bendicion anyway mañan ta bay ta un dia hopi hopi druk pa mi pero nos ta ciele cu tur amor den nomber di Jesus nos ta topa e ora mañan na iglesia y si bo ta den ministerio na GSCC nos ta topa den asamblea djaweps y djabierne nos ta topa akinan bek riba ruta 21 na stashon 12. Dios bendiciona bo ricamente. Chao chao bye blessings ayo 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 ayo.